malakasan it epekto it mahugaw nga kapaligiran, importante mahibaroan it tama nga paglalabog hit basura ha tama nga butangan. Sundon an recycling waste management nga nakakabulig liwat hit pagtutok hit pag-iiban hit mga carbon footprints, ngan paggamit hit mas hataas nga sakto nga teknolohiya, ngan pagsuporta ha renewable nga pagkukuhaan hin enerhiya. Pahinumdom, tikang han mga sponsored children han Plan International Pilipinas, Radyo Pilipinas Borongan, Provincial Information Office of Eastern Samar. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, maupay nga aga. Uy, Lunes Santo na kita, mga kapatid. Marso 30, 30. Ano iton iyo ginkakabisihan yana nga adlaw han Lunes, Marso 30 ngan Lunes Santo, Holy Monday? Gintuturoy ta didi ko, Eufem, an aton background nga low beat. Para diri kita makatibal hin ura-ura. Balitaw, naghahagubhub, ano, iton signal iton iyo Radyo DYS, Radyo Pilipinas, Borongan. Pwede kami niyo maghirig tapo kita dida hiton iyo mga smartphone. Pinaagi hadton PBS receiver nga apps. Uy, kun may niyo mga radyo. Uy, kinabag-o na yana ita mga radyo. Ita may gin-energize tiya ita solar panel. Para tipid liwat hit battery. And medyo, wala, medyo may wada maka-load ita ira mga cellphone, o ita ada pa ngani naka-connect ha internet. Sige, updi kami niyo iton aton paglayag ha kalarakan. Ipinaagi naman hiton live streaming hit mga programa hiton iyo radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan. Ngan yana nga alas 9 ngada hiton alas 10, magkakareunion kita ha Sumat Istihanon. Iya. Ano iton iyo mga appointment, engagement, mga lakad niyo, kun may kamo mga importante nga trabahoon, tigawas kam hita iyo nayag. Magdara na la kam hin panagang tikang hiton masirak, mapaso, madagaa nga sirak ni Mister Sun. Sana sugad naman kamadagang ito iyo pag-welcome, ha? Ito an amon panungbalay ha iyo pagkahireunion naton ha Sumat Istihanon pan-Lunes Santo nga edisyon. Kun Mister Pag-asa la ita papakianhan, mas okay pa sa all right ito naton panahon. Bisan diin kita kadto nga mga website nga nagtatansya hit panahon, as in. Nakakaeksperyensya kita hin mapaso. Mapaso nga Lunes nga adlaw. Di ba, gin-share na ngani ha aton, an aton mga kausa, Good Morning Eastern Visayas. So, sugad la man liwat didto ha ira, labi na didto ha Baybay City. Inuran daw hin talali an yana nga morning. Ambot ngahaw dida syudad han Borongan, basta dida ninyo yung danhamo na Sabang South, nagtaligsik hin talali. Maupay damat nga regalo ngadto naton mga pananom. Labi na an hin nga limtan hin pagbis-igi. Speaking of mga panbis-ig, musta yun aton mga kasugbo nga mga parag-uma? Ay, ay. Natamo na niyo mga tanom. Mga nagbabari yana. Nagpirilipig, no? Mahal na ngay-an, Kuya Yufi, pilipig. Para liwat adto naton mga kabaranggayan didi ha syudad han Borongan. Ilabi na adto naarangkada na nga mga barangay o pinasisimunuan adton mga konseho han barangay adton pananom. Adton pagtagahapag project, halina't magtanim ng prutas at gulay. Kodas na didi ha Barangay Hindang. Pwede makakutus. Kapmati. Ay, kumusta liwat adto naton mga trike driver, o adi ha naton mga kapatid nga adi adto negosyo ha transport sector. Transportasyon. Kon diesel an itinitibog hit iyo sasakyan, ay padayon it pag-inumentohon, medyo inubos hin talali an presyo han gasolina. Kon pag-examine, hapit na mat ma-perfect score, nagkunhod hin talali. Dira la kam ha, kami digpapahat adto naton mga kausa production team hit iyo radyo. Ilabi na iyo Ate Daisy, may niyan siya aton nga balita. Kay dinulhog in hiya. Balita, pinasyada nga ta kahiluagan, ambot ano it iyang patapuan. May-ada ba, Kuya Yufem? Adi liwat in mga paanunsyo, yes, kay yana Semana Santa man. Adi. Ito pang kadlaat, ura laat. Para dida naton mga kapatid nga magbibisita iglesia, adto naton tagsa-tagsa nga mga parokya, may-ada hiton usa naman hiton mga pamaagi hit pag-aanunsyo, iton may-ada hit nira mga official FB page. Sugad han amon, didi naman ha, the Borongan Cathedral, adto an parokyahan, the Nativity of Our Lady Parish. Ngan didi liwat, ano, ha Sabang South, ha Miraculous Medal ha parokya. Dida nira igin-post nga nataramdan han mga aktibidad, mga buruhaton, hiton pagtigaman naton hiton Semana Santa. Angay, kon bangin kinalasan an aton mga my friend, didi naman ha may Pangdan, partikular, no, didi han aton igindadasig nga unibersidad, the ISU Nursing Boarding House. Nakaka-eksperyensya yana hira hin power interruption. Gin-schedule hira hin emergency power interruption yana nga alas 9 hit aga ngada hiton alas 10 yana nga aga. An rason, vegetation clearing. Yes, han naglabay pa nga mga adlaw, upod nini an ginkakabisihan adto naton mga kasugbo nga an SML ko ini nga pagtaga vegetation clearing. Panhadhad ba hita mga sanga, ano pa dida nga mga dito mga sanga hita kahoy, ano pa it mga pananom nga harani hiton linya, hiton kuryente. Nasiring dida adto naton mga kasugbo ngan SML ko, ira ini gin-post 55 minutes ago. Nasiring nga ini nga trabahoon in pwede matapos in temprano, salit pwede liwat mahibalik iton serbisyo hiton elektrisidad antes pa hini nga iginnatasar nga schedule. Sanglit para malikyan in ano man nga disgrasya, in pirmi itratar iton linya hit kuryente, pirmi itratar nga may-ada kuryente hit linya. O pirmi may-ada dida nga ngarhibot nga mga protons and electrons. Dida hira kinikita. Pero simbaho. Nabaton it. Ikaw, ingat-ingat ha, para malikyan iton disgrasya. Siring ngani sa Melco, pwede ini mahuman nga ira trabahoon, didi hini nga gin-schedule, hini yana nga nagpapadayon nga brownout emergency, power interruption, didi naman ha may Pangdan, partikular na hiton ESSU, Eastern Samar State University Nursing Boarding House. Uy, may Pangdan la gihap, didi naman na may Pangdan. Iya, gin-schedule naman hira iton Borongan Water District hin disco, disconnection, notisya publiko hin disconnection hiton supply naman hit tubig. Marso 30, 30, adton Zone 071, Zone 071, but sige may Pangdan it. Sadton wara pa pakakabayad han ira kabaridan, responsibilidad didi ha Borongan Water District, nga kaya adton schedule han iyo disconnection. Yun, yadto, iton ginpapakita ni Kuya Eupheme, nandidi iton ha The Nativity of Our Lady nga parokya o parish. Didto niyo makikita iton schedule, iton mga buruhaton han nasabi nga simbahan, yana naman nga aton pagtigaman hiton Semana Santa. Yes, ngani hi Ate Daisy liwat, in may na igin-send nga mga picture. Adton iya ini pinasyada nga mahinungdanon nga katitirok kadto na pwersa han mga pulis dinhi naman ha aton Eastern Visayas, adton PRO 8, didto ini ha Leyte. Di kon ano an ira didto gin-iristoryahan, isi-share it uro nina ni Ate Daisy. Samtang nasiring hi PAGASA, eto, maasahan talaga nga paanunsyo. But again, kuan la hiya daman, mga pagtansya, pagbana-bana, nasiring hi PAGASA in waray daw gud nira namomonitor nga low pressure area, subot sidngon, magigin mahuyayang sa natuloy-tuloy. In diri la yana nga aton pagtigaman hiton Semana Santa, sana ngani, ano, 365 days throughout the year. Pero magin ano pa man, basta yana, wara nira namomonitor nga low pressure area, salit, waray liwat hini mahurma nga raot-daot, mga LPA dyan. Liwat hita ira pagtaga heat index. Diri pa gud subido ito nga mga lugar. O, adi, may-ada ini nagpupupulahog didi, dida pa ini hadton March 28. So, didto naman, uy, Catarman, Northern Samar, 44 degrees Celsius gadla. Yes, diran 28, pero 28, Saturday. Pero yana naman, didi it ira pagtansya hiton Marso 30 ngan buwas, so waray didi ginkuluran hin pula nga lugar. Pwede mait nga dida man ura-ura hin paso, pero aton da mait, tupad han aton mga kapatid didto naman ha Biliran o Baybay Bayon nga maupay nga iton naaludnong hi panahon hiton damo yana nga mga aktibidad. Di ba? Nanmamaso yana, ti pa kanya ka istasyon, ba, maghusay, mga gwapo. Nagbabarabri da man, ate. Oo, nagpipirilipig. Iyay, it pilipig da mga an yana, dolyares da man, kasama, Daisy, it salmonan. Ka-relate pa ini it mga young ones, it salmonan. Amo it nga, ano it tinkuan, it dagko nga salmon. Tag 100 kaya, kasamang Daisy. Pero ikaw, oo. Pero ikaw naman la, ikaw pa in magbabari. Ikaw pa in magbabayo ba? Mabayad na la da maakhit. Oo, ate, so, kay kuan, anay. Adi, sige, anay. Oy, ngada hadton mga nagbabarari na aludnong, ano ha iyo, ita maupay nga panahon. Kay makuri da man ini, nagbabari kita, tapos mahulas an aton binari. Mag-aamukit, mabuburok. Lain pa da man it bugas hit naburok nga humay. So, kinahanglan it hiya dry talaga siya nga ginbibinlad hiton aton mga farmers, aton ira mga binari, para maupay iton kalidad hiton bugas. So, siya it nga diri la talaga harumamay iton paghumayan para talaga ini han mga risgaduhan, ita mga HOBYA. Diri talaga ini maasir. So, kudos ngada hadton aton mga farmers. Labi na aton mga rice farmers, kay kun waray pa man hira nagtitikus hit pag-uma, ba, panangiron it nga mga kardero. Oo, ngan giupay, ate, so pagkinita ka, kakulop, ano han, ate, pauli nga it aton kuan, it aton mga rice fields, mga yellow iton kolor, iton ngani nga mga ready for harvest ba. Asya an akon nalabihan kakulop nga adlaw, ha, ay nadawlat didi, ha, adi man ngani, ano na, ha. Gingrasyahan gihap, ginendisyonan ni Dargad an mga babrion. Oo, haluyo haton mga pagbaha, ano. Oo, may-ada kita kuan, pati nga ha didto ha amon, mag-upay da man an ira mga kuan, mag-upay an mga ani didto ha Oras. Basta an waray hi abdi hat nga pagbabaha, nga labi na sugad dida ha Northern Samar, at nga han pag, ano, rice price monitoring, adto nga brown nga bugas sambulawan, nga tag 45 tikang ha Northern Samar nga agap nga gin-harvest kay inabutan hin han uuran, siya nga medyo maitom-itom, pero diri at mga bato, dida la it han naapektuhan kasi an rice grain. Oo, basta ak na-amaze la ak han akon ginkikitaan kakulop, ate, so makalilipay, karuyag sidngon may-ada pagkaon naton. Ano, ilabi na iton aton mga parag-uma. Eh, kun waray it mga risga, waray it kakaon, di sa pa ni may paralit. Oo, ngahin labi na yana, ano nga, siring pa, in, nagkakamay-ada kita problema didi hiton supply naman hiton bugas. Naghimanhigtaas sa ila it pamrisyuhan. Oo, oo. Tapos kanina naman, han yana daman nga aga, iton ba, Ate Sok, nga naipa ak, adi ni ginbabaligya nga tag 40 kada kilo iton pipino. Ano man, binutong ka? Taga-Sulat. Ano man? Asya nga harayo man. Akon sangkay hiya, Facebook friend, ano. Tapos naman, yun la, harayo man hiya, Sulat, ano, pero tag 40 la. Kasi han hani, pagpalit ko, 140. Dinhi it may-ada merkado. Tapos an dida naman han DAR, tag 70, han dida han kuan na ngani hiya, Agri Enterprise Fair, tag 70 adton kada kilo. So, adi, fresh from the farm, tag 40 la, kun harani la, ano, gusto naton paliton. Kan may Maria Isa Opaco, adadto, oo, dida ha Sulat. Basta yung like pagbalayanan. Bisan nga na akon ora pagbalayani, Ate Sok, nakakuha ak hin lima. Iton nga ilinabog la, nga tinurok. Didto han amon luyo. Kanan hinunubsak lahat. Diri, an kuan la, an iton mga diri ta kinakaon, di ba? Ilinalabog ngadto, nga mga liso. Hala kay tinurok, talaga. Asya pa, kun im ginbalayanan. Asay pa kun kuan, ano, ginaataman, diri makakuha hin damo, ano nga kuan. So, ay, mga importante it, ano, it yana nga panahon, iton ngani nga ato naman na pag, kaysa puro na la reklamo hit kamahal, pwede na may natadok-tadok hin taram man it mga. So, dida naman, ita, dida man nga usa nga photo, tikang naman iton dida ha kuan, it yada nga rice field, siring ko pa, dida iton ha Quinapondan, ate. Ay, oo. Oo, an iba, mga gin-harvest na, tapos adton iba naman, amo in kuan pala, pagbabarion, adton iba may-ada pa ngani mga green nga part, ano, pero an iba naman may-ada na mga nagkakukuan, nagkaaani, ano, ano pa daw la hiya? Oo. Bari. Bari, oo, nabari na. So, asya it nga, makalilipay, bisan kon diri akon, diri aton, iton ba, ay, salamat, may-ada pagkaon, di ba? Habot nga hiton aton naeksperyensyahan yana nga mahal man talaga. Ano, nagmahal aton presyo hadton. Okay, di malit siya na rumamay, iton paghumayan, dako man it nga gasto, maupay na la ngani kay sige na it pag-ayuda ni Mano Gobyerno. Tapos nga di naman kita, Ate Sok, na, nag-iinobserbar gad la damak dinhan kalsada. Ano, samtang nagbibiyahe, tipakanhi. Ay, mga busy adton mga kabataan, syempre gihapon, mga it nga mga ginpapaarutan, may-ada nagpapariban. Didto mga ligid nga mga salon along the highway, mga kalsada. Ipanmarasog gud yana, anak, mga igin kasarakan. Bisan pasado alas 7 na han gab-i, Ate Sok, ha? Okay. Oo, mga abri pa an mga salon. Kay pastikalan it nga pagpahusay kay tag-iya man it, tagpinuruko. Oo. Nga hindi da man la da may tira nakita, Ate Sok, kon sugad hini nga panahon nga may-ada mga closing programs, graduation exercises. Pero ay kala, apisar nga himakuri likunta it pagtagamunar, basta iton aton mga pahurusayan, damo iton ira mga, ano in, it ira parokyano, kay sugad han pagpatarob tan buhok, uy, damo didto an nagpapahusay. Ginpakianan ta didto an aton my friend. O, kuno ate, maupay yana kuno it am kuhida. Asya it dida. Bisan it ginhimakurili, basta maupay it pamahong-pahong. Diri na uri, ano, adton pagpa-beauty, ano? Oh, God. Kay labi na yana, ate, nga bisan san-o, na-picture, di ba? Ay. Mga asya ito, no? Pero congratulations, balitaw, ano, hadton aton mga kabataan, hadton aton mga achievers. For example, yana nga aga, damo ito. Kay ngada man la yana, ngada buwas nga adlaw, aton mga closing exercises. Aton experience, aton nakikita ka sa mga days, sira nanay nagpakagarnatsa, pero adton hi tatay, pero adton ira mga chikiting, naka-school uniform. Asya ba siya na igin, Oo, oo. Asya na igin yung mga bongga. Yung gitugon han DepEd nga mag-school uniform. Iya, kay pagtipid. Pero yung mga parents, makita ka, diri talaga nagtitipid. Ha sugad hiton nga panahon, kalawi na la, pero hira it mga rayna. Ano, mga kag-anak, o, mga nanay, dida man nagpaka-reband, mga bag-o da man iton bado. Okay, di gad man kita hit, basta may-ada la da man, ano, may-ada la. Oo, pero nasiring naman nira, ay, kuno niyo tabuni it iyo mga anak. Nasasapawan na naton mga kabataan kuno. Kay an mga napaso dida nga mga kalipayan, madama it kag-anak. Minsan lang. Yeah, kay proud man da man iton parents, ano. So, talaga maggagaya kay aman da man it mga anak, nagigin proud man da man it hira ngin, okay, it appearance, it ira nanay, it ira tatay, nga na-attend, oo. Bisan di may diri ururay paggarnatsa, basta it presensya nira modra, nira Uy. Yeah, di, I don't know, diin daw lain nga an nanay, oh, wala da, pati da man kan Sir Abner nga kuan. Hala ngani, kasamang Eufem, i-flash dida. Basta bongga talaga, pamati ko kan Sir Abner iton. Di ka gad, di si kada adlaw mapaso, so di, oo, diri nga pa, an nanay yan, bagan ikarasal. Ano yan naman, anak, ano, kay napaso ka ng graduation duman hiya, ano? Nahimo na la nga pataraw-an, ano, pero balitaw, iton kuan hit dida, ano, in paghatag hin recognition, ngada hadton, oo, ngada hadton mga achievers, hadton mga kabataan nga mga nag-aram, hadton mga nagtikos, ano, ha ira pag-aram. So, dida iton nira nare-reap o dida nira nakukuha iton bunga ha panahon hit sugad na hiton nga mga graduation, closing exercises, pinaagi hin mga medalya. Ano nga pagrekognisar hadton ira mga nagin sakripisyo. Kadi man la da man harumamay, labi na kon highest honor, high honor, ano, makuri baya iton. Pero nasiring naman iton niya na, danay kuno iton sa kaklas, ubos na mga honor, Ate Sok. Puro man baltok. Kung ano. Diri, so, kanaton nga panahon, danay la tutulo, di ba? Oo, danay la tutulo adton honor. Ba, oo, pero yana, yadi na adton photo ni kuan, Kuya Eufem Bona Jr., kalawi daw, Ate Sok. Di naman niya pakaharbat. Oo. Nakita kita, basta credit na la to the rightful owner. Basta it aton la, di naman da may kinahanglan nga sugad ngadto ka ha kuan, pang-Oscars nga pagpaso, importante, presente dida, ano, adton kag-anak. Hin-o man dida nga mga kaseukan. Oo, kay nakita kita hiton, Ate Sok, nga may-ada mga kabataan nga naglulugaring ngadto, nga nagpapakauraw kaya hira, ano nga naglulugaring hira pagsabit, danay tinutuparan na la it adviser, di ngani iton bisita. Pero, di ko daw ma-imagine nga masusugad iton bata, ano, nga diri aatindiran hin kag-anak. Danay kasi da man, kusot pananglitan, mga OFW, mga kag-anak. Ba, bisa pa, kay may mahit uncle, may mahit ate nga pwede malihog nga just so nga may-ada la magrepresentar kay kakairo da man hiton bata nga naglulugaring ngadto. So, ngada na la pa da man iton buwas, Ate Sok, iton nga ira mga closing exercises, ano, hiton Department of Education. And so far, nagsunod man an adton aton mga eskwelahan nga bawal adton koleksyon, ano, nga hin bawal adton pagpinaaragmot, nga hin kailangan simple, kadak-an la gindudumara dida hadton mga school gym, adton mga graduation exercises para malikyan adton na paggasto hiton mga kag-anak, ano. Nga siring pa, labi na hit yana nga panahon nga kailangan nga magin practical anay kita, Ate Sok. Diri anay damo na da nga mahihimo. Oo. Pero kon may-ada kay wad na, ano, wad na man. Asya da man, oo, basta may-ada, ano, basta may-ada. Minsan gud la da may naagi hit im kinabuhi it pagpaso. Correct, correct. So, Ate Sok, ngadi naman kita hit iba naman nga balita. Oo, naglalakat kita dida haton Friday nga adlaw kasi an mga regional advisors hadton PNP naglilibot hiton mga provincial police officers. Pagkuan, pakigkita hit mga advisor gihapon didto, samtang padayon iton paggiya dida hiton iginpapatuman nga transformation program hiton PNP. Mga pagbabag-o, ate, iton nga Patrol Plan 2030, ano, iton panuyo hiton nga magkamay-ada hin mas epektibo, episyente, matatapuran nga serbisyo iton aton mga awtoridad. So, kun kay importante pa naman hiton institutionalization kay iton mga evaluator magawas na ngada hiton komunidad. Diri sugad an han una, hikami la an ginpapakianhan nga mga advisor, nga base la kamo han report, adton mga police, ngahin adton mga documents. Diri, evaluator, ate, tikang it ha central office, tikang ngani ha DAP, ano, sugad hit. Ano it DAP? Department of, di ba, of the Philippines, kanan, di ba? DILG. Oo, diri siya, oo, basta kuan, adi iton. Academy of the Philippines it hiya. Okay. Oo, Department, Academy of the Philippines, kun diri ak it nagsasayop, di ba? O, hira it naghahatag hin mga seminar, for example, mga taga-DILG, mga iba pa, mga taga-DepEd, ano? Development Academy, oo. Department Academy of the Philippines, kuan talaga it hiya nga agency, mga istrikto naman talaga iton hira. Mga trainings iton hira, ano, para pag-standardize iton mga serbisyo hiton aton naman gobyerno. So, asya it nga, usa la it hiya dida iton miyembro hiton mga evaluator. Ngan ha pagkayana, iton mga mag-e-evaluate, ano, iton mga mag-o-audit, makadi na it hira ngada hiton komunidad, may-ada papakianhan probably didi hiton merkado, didi hiton mga senior citizens, mga kabataan, ha mga eskwelahan, for example, kun aram ba nira iton nga transformation program nga iginpapatuman hiton PNP, kun ano iton purpose. So, yun, ngan usa dida hit aton importante, ano, hiton transformation. Kay ate, iba naman yana it aton mga awtoridad, kay an han una talaga, kun habaga, kuan man la it hira, reactive, di ba? Kun may-ada la mga nahitatabo, saka na hira nakadto. Ha pagkayana, iba it aton mga pulis, kadak-an, adi na ngani hira ha ground. Para madamo it disaster preparedness. Oo, adi na ha ground talaga. Kailangan magin proactive. Pagkatapos naman, gin-oorasan na hira ha panahon hiton ira pagreresponde. Kun may-ada mga police response nga kailangan, may-ada na hiton nira, Ate Sok, mga standard nga ginsusunod nga, for example, kun didi la ha sawang, dapat within 1 to 5 minutes, aadto hira hiton lugar. So, diri sugad han una nga giihai, antes naabot iton pulis, sugad ba hit. So, usa it hiton mga reporma dida. In terms naman hiton mga equipment, siyempre, gin-furnish hira tikang hit mga police station, building, nga di hadton ira mga armas, mga pusil, di ba, dati, nanhuhuraman la it ngani hira, aw, iton ba nga diri it hira tag-urusa dati, Ate Sok, pero dida hini nga transformation program, ginhimo hadton gobyerno nga mahimo nga kada pulis, may-ada na issue nga firearm. Kay an han una, naglo-loan kaya iton, Ate Sok, adton pulis, adton sundalo, para la magkamay-ada pusil. Di ba? Ngan, dako liwat iton bulig it mga local government unit. Kay hira damo it natubig, hit gasolina, Ate Sok, dida, giuupuri dida it transform, uupod ngani dida it iba ngani nga mga adviser nira, it ira mga chairperson, iton mayor, iton governor. Kasi dako it ira role dida. And usa hit giuupay dida nga nga police station, ano, iton Ormoc, Ate Sok. Oo. Grabe it suporta ha ira hit kuan. Kay may-ada it isusuporta kay billions it ira hiton city government. Oo, nasiring ngani. Ngahin, maaram kan usa ko pa nganhi ngadto, ano, kay pag-summit man iton, so, iristorya, ano, pulong-pulong ngada hadton mga kuan, ngada hadton mga advisors nga iton Ormoc, nasiring, an ak una nga giupay nga nakuha nga notisya. It chief of police hiton Ormoc, Estehanon, Ate Sok. Boronganon ngan Doloresnon. Ibig sabihin, dinhi gana kay anak man hiya daman dati hin police. Kuan, Police Lieutenant Colonel Joel Camacho. Igin-anak didi hit may-ada kanda Ma'am Alice, didi hit kanan PC Village. Tapos didto na hiya nagtubo ha Dolores. Di ba, Dolores na Camacho. An iya tatay liwat, police officer? Oo. Asya daw. Asya it hiya. So, hiya didto it chief of police, ate. So, hala ko, upay nga Estehanon ba iton mga naglalabaw, ano, hit aton mga kuan, dagko nga mga istasyon. Tapos, singada ta daman hit nga Regional Mobile Force Battalion. Igkasi-Orasnon daman iton labaw dida hi Police Lieutenant Dionisio Maestre Jr., kilala nim, Ate Sok. Hiya daman it iya ada, imagine, ha ilarom han iya leadership, an Regional Mobile Force Battalion, asya an napili nga best Regional Mobile Force Battalion ha bug-os nga nasod. Ha ilarom han iya leadership. Nakuha it nira nga award a few months ago. Dida han PNP Day celebration. Oo. Asya it, imagine, ano. So, nakaka-proud daman, ano, an aton mga paglakat nga kon diin aton iginkirita mga dinhianon ha aton, tapos hira iton nagli-lead dida hiton aton police forces, dinhi hiton aton lugar. Pero aton giimportante hi talaga nga katuyoanan adton pakigpulong ngadto han mga igkasi adviser, ano, para i-embrace daman iton transformation program hiton aton PNP. Iton ba nga magin kasugbong kay, although, ate, iton adviser hiton PNP, diri pwede makialam hiton administrative, operational aspect hiton PNP. Kun habaga adi la kami hiton strategic advice, paggiya. Tapos, yun, pwede kami liwat magin kuan, kasi nagpaplastar man hira hiton ira mga target, mga objectives. So, kon kinikitaan dida nga may-ada kakulangan, pwede kami makapag-suggest kon ano iton pinakamaupay. So, hain it kakulangan, sugad ano ba iton pwede buhaton. So, yun yung pwede mahimo hiton grupo, hiton mga adviser. So, it is being chaired hit So, baga, nagsiserbi na kam nga representative hiton madlang people. Yeah, kada sektor, ate. Actually, kada sektor, iton nga adviser, dapat kada sektor may-ada ginrerepresentaran. For example, hi ako ha media sector, tapos iton kanan mga senior citizen, so iton kanan youth sector, di ngani daman iton mga legislators, pwede hiya dida, mga tikang hit national government agency. Oo, kasi kun habaga, ini nga mga sektor, kada usa kunta nira nga ginrerepresentaran, dapat dadad-on iton transformation program hiton PNP. Ibig sabihin nga maghihimo hira hin mga pitad tipakadto hit pagbulig hit PNP nga makabuot iton ira panuyo. No, sugad ba kunta hit para magin giya ba nira. So, yana, tipasulod na hiton institutionalization stage, hiton ngani nga last nga stage hiton PGS, Performance Governance System. So, so far, adton Eastern Samar, maupay it aton kasakay, kay tikang han initiation, compliance, and proficiency stages, awardee kita pirmi. Kuha naton an Silver Eagle Award, so it aton nga nagin ta-target adton Gold Eagle Award. Pero yung region, nakuha na naton an Gold Eagle Award, dida naman hadton proficiency. So, yana, sana ma-sustain, ano, ngada hit kahuman hini nga iginpapatuman nira nga PGS, makalusot iton Pro 8, ano, with flying colors. Kay usa na la iton mga region hit Region 8 hiton waray pa pakakasulod hiton institutionalization stage. So, kaparte ini, ate, an mga summit ha preparation, ano, para magin mas epektibo pa adton mga adviser. Pag sinabing institutionalization stage, ano it hiya, Days? Nga kuan na ba, na kun habaga, Adi na kami, asya na iton resulta dapat. Nga, for example, nga standard na iton service. Kay tikang kunta, didi adton initiation, compliance, proficiency, an ira pala iton hiya mga aktibidad. So, didi hiton institutionalization, ibig sabihin, na nakab-ot na ba it hiya, di ba? Na-attain na ba iton hiya? Masisiring nga, tikang ha ano la it imo gintratrabaho, ngan kun ano ka na yana, di ba? Mga programs pala it didi, didi it institutionalization, na-imbibe ba? Di ba? Nagkamay-ada ba hin maupay nga resulta? Yun yung kekelawan na hit mga evaluator hiton. And na mahitatabo dida iton hit June. Asya nga kaulangan yung mga preparation, labi na ha part daman hiton PNP, kay hira daman it numero uno nga papakianhan, no? Bahin hiton ira transformation program. So, asya it, Ate Sok, ano, an aton maupay nga balita so far, mga aktibo man adton mga adviser didto ha Biliran. Nga, kay nakadto kami ha Biliran han syahan, and then very supportive yung ira daman na mga local government unit, ano, dida hiton implementation hiton programs hiton PNP. Kay kaulangan talaga buligan yung PNP, Ate Sok, diri kaya talaga hiton ira MOOE. Ano, tapos para ma-secure daman iton lugar. It maupay la didto ha Biliran kay waray nira problema ha insurgency nga aspect. Oo. Kay isla man gud iton. Oo, so mamingaw la hira didto, Ate Sok. Oo, pero damo daman it mga mag-upay daman didto. Nanhingadto kami hin nga mga kuan, mga falls nira. Hikita naman dinhi, may-ada ta mga falls, pero diri gud hiya masyado hin accessible. Didto ha ira, Ate Sok, an ak nakadtuan nga falls, ngada tubtob han hingadto han ubos, may-ada kalsada. May-ada steps tipakadto. Tapos gintuhol talaga ngadto an dalan. So, gabahid. So, kaulangan para ma-promote nimo iton usa nga lugar, kinahanglan ngadto tubtob hiton bungsaran may-ada dalan. Ilabi na para han diri na gud mga pagkait nga, ano ini, mga damo na dalugdog nga inabat nga diri na gud kunta hit paglinakat. At least nga ngadto gihap. Oo, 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 Ate Sok. Kasi, it iba naman nga karuyag naman nira it adventure nga it nga makuri it pagkadto, depende la hit, oo, di, pero it kuan, kay syempre, it iba nga mga tawo, di ba, gusto man la nira makadto iton particular nga lugar, it iba nasakay talaga hin mga sasakyan kasi hagrayo man yung mga distansya, Ate Sok. Tapos it iba gihagtataasi. So, hikita, may-ada kita mga mag-upay daman dinhi nga mga falls. Kaya la, waray gud nga, it nga ngadto diretso iton dalan. Dida han kanan budget deliberation, it nga diha San Gabriel. Lakip na didto han pagkakalsadahan na talaga, labi naman adton pagtagatulay daw para masayon na accessible na talaga hiya. Asya, oo. Asya na ako usa nga na-notice, ate, nga para makadto, para mahi-promote nimo iton usa nga lugar, pagdadalanan talaga nim ngadto. So, iton nga adto nga ginkadtuan nga falls, ay, tira, Ulan-Ulan Falls, kun tawagon. In nga, giharayo it talaga hiya, pero dara ka may-ada dalan ngadto, ginkakaradto talaga hiya. Tas gihataasi nga, nakuan ka daman hit kuan, hit itim talinga ngani, di ba, itim eardrum, ngin nagna-navigate tipakadto. Pero di man ngani gihataasi, siguro mga eroplano, di ba, makuan hit talinga. Mga 25 meters ata la yung hitaas yung falls na yun. Ano, pero gihalarumi daman an amon ginkadtuan han tipaubos, pero may-ada niya mga steps tipakadto. So, yun yung maganda nandito. So, naka-side trip daman kami, ano, after hadton mga activity. So, aton dida daman ha Ormoc yun, an aton nakita dida, no, in kuan hira, pero aton ira mga police units, mga sub-units ba? Labot na kunta hiton kanan Ormoc City Police Station, may-ada daman nira mobile force, tapos may-ada pa nira it nga mga pinaka-substation dida nga na-comprise. And kuan na nira, damo it ira didto police forces. Kay siguro urban, kuan it hiya. Highly urbanized. Highly urbanized. Sus, madako yana it income kaysa Tacloban City. Iya, kasi, aw, kumpara it Tacloban, diri pa yung Tacloban. Mas itaas, eh. Dan panahon han Yolanda, di ba, nakadto kita, taas talaga an ira income. Kay bisan it naagi it ira port. Iya, ta ira la mga port, super busy, Ate Sok. Oo, iton Ormoc. Kasi iton pinaka-busiest, upod na hiton Cebu. Kasi yung Cebu daman, international port pala, may-ada nira duduha. Labot la hin international airport pa, no? So, ta kay harani. So, madali, ano, asya nga, makuan didto, busy hira, ano, iton Ormoc. Kasi kumbaga, gateway gate hira ngadto, ha. Visayas, so, an ira police forces didto, Ate Sok, mga haros mag-mil. Dida la kanan syudad, ha. Tapos an ira naman population kasi naabot hin mga 200,000. So, kailangan da man, ano, in sugad nga klase hin, ano, sugad nga klase hin police forces nga dapat damo, ano? So, asya iton. And so far, so good naman, Ate Sok, mga active naman aton mga adviser hiton kay kada kuan hiton hiya, kada station, Ate Sok, kailangan ipasa iton institutionalization stage. Diri la didi hit kuan, diri la didi ha region. So, dapat nga di tubtob hiton pinaka-municipal police station, kailangan magtrabaho din aton mga adviser. Kaupod, syempre, an kuan, an mga PNP, diri la tubtob it mga adviser. Iton mga sektor nga ginrerepresentaran hiton kada adviser, Oo, Days, buligan. Diri la da may tatubtob ha pagpasar, sugay. Oo. Pero para ma-sureness da man, hikirita an madlang people in masiserbisyohan. Actually, yes, para may ta aton, yes, ate. Actually, makuan man la it, oo, kun maka-deliver yung kuan, iton pulis, makahatag ngani hira hin mas episyente nga serbisyo, mas matatapuran nga serbisyo, hikita it ma-benefit. Actually, yun, ano, dida hit aton komunidad. Siya nga, kailangan ta da man hira buligan nga maabot iton nga ira ginhihingita. Ano, kay iton, yes, maupay iton ira serbisyo, maupay para ha ira ngaran, pero yung ma-benefit, hikita da man talaga. So, asya iton an aton nagin kuan, nagin lalakat tikang hadton Biyernes nga daw. Uy, 7 minutos naman la ini, ate. So, an akon kasi nagtawag ak kangina, ngadto naman ha Jipapad MPS, an hiuno ngani nga nahikit-an nga, ano ito hiya, nga profile grenade, nga granada. Oo, hin usa naman nga residente, nagpapakiana ak kon tikang iton diin. So, nakaistorya ko naman adton na Chief of Police didto ha Jipapad, hi Sir Escoto, Police Lieutenant Escoto, nga nasiring hiya nga igin-turnover la kuno iton hiya hin usa nga parag-uma. So, diri hiya personal an gin-turnoveran, may-ada la usa nga person nga gintapuran. And ito naman kuno nga bomba, granada, ano, inakadto hin kabila na nga kuan, kun ha baga barangay, nga sakop na hin usa naman nga bungto. Didto na ha Northern Samar side ata. Oo, pero ito nin ngada igtubyan ngada han aton mga awtoridad kay dida kuno ha ira tapod. Ano? So, as pagsiring ko, diri ba adto kanan kuan, kay an ira kasi report didi kanan tikang hin nag-surrender parag-uma. Nga nak diin man it hiya, sir? Kay syempre, iton kanan hit mga panggiyera naman iton hiya nga klase hin kuan, klase hin armas, imagine, rifle propelled grenade, ano? It nga, halaba man it hiya ate nga klase hin granada, yada man. Yada ma. Asya it hiya. Mga gintatako it hiya. So, dida na hin kana, high, kuan na hin hiya. Kun ha baga, makusog it hiya nga klase. So, sugad it tinatako diri nga mga palar. Asit ada. Oo. Aso, nga paano na hingada hin usa nga parag-uma, sir? Di ba iya? Pwede ka na siya. Diri nga pareho hit kuan, pareho hit bayabas. Oo, atis, oo, atis. Iba la it, oh, pareho hit bayabas, pareho hit atis, oo. Iba la damay. Tapos iba la damay it nga bomba, ate, nga it nga ginpipinanhimo nga improvised. Di ba nga danay aada hit nga mga maglido nga kanan pipe nga ginbubutangan. Ya, anhi. Mga balita nga, it nga mga palar nga may-ada. Mahin, kun ha baga, ginpo-produce talaga in nga iginbabaligya. Ano, nga pino-purchase, for example, hiton government, o hin mga grupo nga di kita maaram kun ano. Nga hirayot latos. Oo, RPG. Oo, asya na det nakakahibang hiton ngani nga mga sasakyan, Ate Sok, nga naiigo. Asya in hiya nga RPG kun tawagan. So, igintubyan ngada hadton aton naman mga awtoridad. An tanong daw kay ano nga nakadto hit hit nga hinmumot nga niya. Amo ngani. Asya na akon diretso ginpakiana. Basta kanan parag-uma. Pero an importante na-recover kuno adto. Although, may-ada gad man hit kasi mga aspect, ano nga, may-ada mga bagay nga para la hin aton kanan PNP, kanan armed forces la consumption, ano nga diri naton pwede pag-iristoryahan dinhi daman ha kahanginan. So, ginrerespeto ta dama it hiya. Ano, kay hira man la it nag-aalinsusunod. Kay danay, actually, maaram talaga iton hira, no? But may-ada hiton nira mga diri pwede igawas nga mga impormasyon. Sige, basta RPG. May nira mga homework nga para la ira. Classified, classified, ate, ano. Okay, so asya iton, Ate Sok, an aton balita. Uy, congratulate ta hi kuan, Rica Baby, an iya mga anak, mga awardees, ha? Ganun? Ay, yeah, tingnan mo. Aba man daw. Kaduha na ka medal. Nagpakasulit daman, kita ko, proud kaya na hi Double C. O, siya, ano, kun kuan pa. Comprehensive, era? Comprehensive it uniform. Parang kailan lang, ano? Mga kuan na hira, mga high schooler. So, balita, congratulations, Rica, an tanan, ano, nga mga graduates, o katanan daman nga mga kag-anak nga nagsiselebrar, di man makapagselebrar, pero iton kasingkasing, puno hin kalipayan, dara nga achiever iton kabataan. Pero kun diri daman achiever, basta naniguro la adton imo anak, ayaw gad daman pagmahay, adton importante an imo anak wara pagpabaya. An may-ada pagbabasolan, kun pinabayaan an pag-aram, di ba, Ate Sok? Yun yung nakakapanghinayang. So, asya ini aton balita para Sumat Estehanon, Daisy Belizar nagre-report. Damo nga salamat, Ate Daisy Belizar, aton samot-sari nga balita. Uy, 2 minutos na la. Maalas 10 na. So, maghinay-hinay kita hin pagsalibadyo kay matimpaog naman kita, Ate Daisy, hit ginkakabisihan nito naton mga magbaralaod han syudad han Borongan. Dida nira yana regular session. Lunes. Lunes. Oh, kaupay sa kuan. Lunes and Huwebes na it ira sesyon kay it lokal nga pamunuan han syudad han Borongan nagapapatuman naman hadton 4-day compressed work, 4-day compressed work week. So, iton Biyernes, next week, so Thursday na an sesyon. Oo, pero yana, temprano nga magbabakasyon. Pero diri kuno ini bakasyon ha iton Holy Week, panahon hiton pag-ampo, pamalandong. Asya, oo. Asya nga ginhatag ha aton para magkamay-ada kita hin panahon, ano, pagpartisipar hiton aton mga aktibidad. Then, Kuaresma pa no kuno ini ta pag-ampo, paghinulsol, ngan almsgiving. Sige. Para to naton nga mga kapatid, para diri ka maligbukan. Dito naton ka partner, kuno ini updated it mga taramdan hit mga aktibidad ha simbahan han aton mga tagsa-tagsa nga parokya. Kay nabag-o naman yana ada may ta pagpapaanunsyo hit mga aktibidad, lawitan na la ita ira mga official FB page. Pero siya naman, di ba, Ate Daisy, pagkahuman hit misa, gina-anunsyo liwat iton it mga buruhaton, schedule o taramdan hit mga buruhaton hiton pagtigama naton. Pag-observe hiton Semana Santa, Lunes Santo na kaya, mga kapatid, Marso 30, so dinhi kita magtatapos. Aton pan-Lunes Santo nga edisyon hiton Sumat Estehanon, Tagsmatch, Ate Daisy. Nga nangaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tikyuds, kan Kuya Buboy. Ate Sok, Ate Sok, adi la hin palanat, ano, para hiton aktibidad ha Cathedral, hiton yana nga Lunes Santo, di ba, March 30, alas 6 han aga kanina an misa, asya la gihapon alas 5:15 unina hiton kulop. May-ada naman pangumpisal, alas 6 ngada hiton ka alas 8 hiton gab-i niyan. Tapos, so, asya it aktibidad, dida yana nga adlaw. Yes, may gindol ni Tita Ruth nga paanunsyo coming from Attorney Vicente Tadi, iton aton Revenue District Officer. Dinhi naman ha RDO ha Eastern Samar. O, hi aton may mga kabilinggan na, BIR. Gin-encourage aton mga tax filers, aton valued tax filers, iton Bureau of Internal Revenue, Rentas Internas, pag-file early and pagbaton hiton mga tax obligation. So, maupay ini kita, Ate Daisy, kay may taman withholding tax. So, diri na kita namomroblema pag-abot hiton April 15. Nasiring didi hi BIR Eastern Samar, ginpapahinumdom adton mga taxpayers pag-file ngan pagbayad hadton 2025 annual income tax returns or on before April 15. April 15, ano ito nga adlaw? Miyerkules nga adlaw. Again, damo nga salamat. Adton panmati New Radyo pag-join na live streaming. Salamat sa Bunso Daisy, Ate Sukpo. Back to you, Kuya Yufem. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service.